Apaan nih? Aku nemu di depan kamar. Ada suratnya. Slime. Oke. Buat Nashwaraya Helmia Putri. Iya, aku orangnya. Iya, itu. So, kamu beruntung dapat slime. Chocolate slime. Tidak ada tulisan dari siapa. Tapi nggak apa-apa sih, aku dapat slime. Aku dapat slime. Oh my god. Dua. Slime-nya ada 2. Oh my god. Ini slime yang pertama. Aku coba ya, pencet. Coba Maraya. Ya, kebetulan aku nggak sendirian nih bikin videonya. Aku lagi sama. Terus video lagi. Terasa. Oke. Aku lagi main slime juga. Ini bikinan aku sendiri. Coklat. Dan dia juga dapat lagi. Ya. Oke, so itu dia. Aku lagi sama siapa? Keep on watching. Oke, ini dia slime-nya. Oops. Stretchy juga sih. Enak kan? Iya. Enak. Oh my god. Sticky but it's okay. Aku udah dapat gratis. Kalau gratis sih mau. Biarpun sticky. Ini slime-nya ngentut. Ini ya cupnya. Aku lagi ada asisten. Oh god. Ini slime-nya. Ini yang enak. Oh my god. Wah, itu kan kesukaan aku yang dicari-cari. Ini stretchy. Tadi siapa ya yang ngomong ya? Saya, weh. Laura Terangsa. Ya, ini. Nah. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Coklat slime enak banget. Ya ampun, terima kasih banget ya siapa itu Mystery People. Thank you so much. Thank you so much. So, oopsie. Oh my god, so enak banget. Konten aku suka itu. So, Itu lebih sticky, guys. thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Ya. Cara subscribe adalah kan ada tombol merah yang subscribe atau langganan. Kalian klik tombol itu terlebih dahulu, oke? Okay, so bye.